Acu t-yuɣen akka wergaz-agi n wass-a? Yif-it kan s-kkseɣ tilifun. Aw, lɛeslama-k, a mmi tura. A wellah, yella l'encombrement a Fifi. Ma d izli yakk. Yella l'encombrement, ɛni s ṭunubil i truḥeḍ? A wellah, taggara-agi. Ar deg ubrid i yella littseɛ, wala deg uṭruṭwar. Iɛum lɣaci, mačči d izli. I usiwel, amek i yeṣbeḥ ssawaleɣ ur d-rpundiḍ ara? Amek ara m-d-rreɣ awal? Yiwen ufus yeṭṭef icekkaṛen. Wa d yeṭṭef icekkaṛen, ur d-ufiɣ ara akk amek akk. Ad terẓ icekkaṛen ad d-rreɣ awal. Wala, tagi ma faqeɣ, tesruḥ-iyi lɛefsa-agi. D lɛefsa dagi. I wayen i k-nniɣ meqqar tewwiḍ-t-id. Lɛerḍ-uma deg ssuq. Ayen akk i d-tewṣaḍ wwiɣ-t-id. Atan lbanan, ifires, tteffaḥ, lananas, ayen akk i tḥemmel yemma-m, wwiɣ-am-t-id. Ruḥ ar tkuzint ihi. Heggi-d lqahwa axaṭer tettɛeṭṭil ad d-taweḍ yemma. Akkagi kulci ihegga. Lqahwa tewjed, lgaṭu, lju, aman n Sɛida, lyaɣurt. Ah, mazal lfakya-nni. Voilà. Yeqqim-d userbi yeshel. Ad zwireɣ lqahwa-inek. Bismillah. Lgaṭu-yagi. Lju. Nuɣal ɣer lfakya-agi. Leḥqet. Waqila d yemma i d-iwwḍen. Bas, bas, nekk ad tt-id-yesla. Ɛeslama-s yemma. Tselmeḍ a yelli. Amek telliḍ? Ça va, ça va. Lḥemdullah. Ɛeslama a yemma Xdija. Ad tselmeḍ a mmi. Amek telliḍ? Labas, fell-ak isal lxir. I kenwi akk amek i tellam? Wellah, ça va, lḥemdullah, ma yebɣa Rebbi. Amek i iga akk lḥal-agi? Ddeqs ma yebɣa Rebbi, wellah, lḥemdullah. La ttbeccireɣ wara i d-yellin tawwurt-a, ɛzizeɣ ɣer ɣur-wen aṭas, aṭas. Ncedha-kem. Ad ken-icedhi lxir. Ad d-teqqimeḍ, ad d-teqqimeḍ. Ncedha-kem. Ad ken-icedhi lxir a yelli. Atan heggaɣ-am kullec a yemma Xdija. Attan lqahwa, attan lgaṭu, atan lju, attan lfakya. Xas ččar ma terwiḍ, ad kem-iḥaseb. Axxam d axxam, xaṭer nekkni ur nsett ara. Ad k-iḥrez Rebbi a mmi. I baba-m akk amek yella? Baba-m a yelli meskin, atan am lexyal n tebḥirt deg uxxam. Ur yettaɣ ur yeznuzu. Ken si zik i yella. Ini-d amek telliḍ kemm d urgaz-im. Nekk d urgaz-iw akken i yehwa i ixeddem. Atan am txatemt deg uḍad-iw. Akken i s-nniɣ akken. Lḥemdullah a yelli, lḥemdullah. I weltma-nni amek? Ula d nettat bxir i tella. Ṛṛay d ṛṛay-is, awal d awal-is. Akken i s-tenni urgaz-is ad yaɣ awal. Ttekleɣ fell-as. Yerna gguleɣ a yemma Xdija, ar dagi ad tenseḍ ass-agi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a mmi, bezzaf fell-awen. A Fifi, d acu ad s-txedmeḍ d imensi i yemma-m, taḍeggalt-iw tameɛzuzt? Acu-t akka a Fifi? Acu d yisem-ak? Wellah, d nekk i s-yennan i yeqqar Fifi. Isem-agi n Faḍma n temɣarin. Yesban-iyi-d meqqreɣ. Kfas ihi. Maɛlic. D acu tebɣiḍ ad m-t-id-xedmeɣ, a yemma Xdija? Ad m-d-ssewweɣ seksu, neɣ ad m-d-qluɣ lbaṭaṭa, Neɣ ad m-xedmeɣ lmaqarun ma tḥemmleḍ. Nekkini ur ttextiriɣ ara ayen tnawel ma teččeɣ. Tayaziḍt n At Belqasem, yiwen ubrid i tessen. Ya seksu, neɣ lmaqarun, neɣ am d-iqli lbaṭaṭa. Nekk d aya i ssneɣ a Fifi. I tektabin akk i d-uɣeɣ? L'internet. Maɛlic, ad ddmeɣ taktabt. Ad m-d-xedmeɣ yiwen le gratin, ad teɣzeḍ fell-as iḍudan-im a yemma Xdiǧa. Yerna ḥemmleɣ le gratin. Ɛila ur d-ɛerḍeḍ? Ala, ur d-ɛriḍeɣ ara, wali kan kemm. Nekk ur d-ɛriḍeɣ yiwen, tɛumm-iyi yemma taɛzizt. Ad ruḥeɣ ad tt-id-ltiɣ. Anwa akka? Ad yemma. Yemma-s. Ala, ɛeslama a yemma. Xir ncallah kan mi d-tusiḍ lawan-agi. Baba-k i yi-d-issufɣen deg uxxam. Atan daɣen yuɣal tagad-is daɣen. Yeqqim kan akka, ɛni yeffeɣ-iyi seg uxxam. Amek d ɣur-k kan ara truḥeḍ, mi d-truḥeḍ ɣur-i nekkini? Mi s-anga ruḥeɣ, nnig keččini. Ad truḥeḍ ɣer Karima. Karima. Kamal, ad truḥeḍ ɣer ɣur-s. Ufiɣ-t iruḥ ar Lezzayer. Tusma dagi kan ur nesɛi ara ccɣel mi d-tusiḍ ɣer ɣur-i. Wulfeɣ dagi kan tettxelliṣen tagad-agi-nni. Madam tettruḥu tihin ɣer ɣur-i ur thenniɣ ara. Aha tura yella Rebbi. Axxam-iw yuɣal d rifij. Skerkan kan d azzel. Aya ma yenna, ur tettak ara awal. Iya, iya, lɛeslama ma Werdiya teqqimeḍ cwiṭ. Ya Rebbi ad teslimeḍ, s lxir a Xdiǧa, s lxir. Rtaḥ tura a yemma, ad neswa cwiṭ n lqahwa. Nehreɣ-as a mmi. Ay yekkes zzɛef-agi. Voilà. Ɛṭik ṣṣeḥḥa. S tezmert-im a yemma. A mmi tamerẓagut. Akken axxam d tarẓagant, ad tekkes zzɛef a yemma. Sskeṛ diri-t. Ṭṭebbat yakk ttweṣṣin qqaren balak ur sskeṛ. A Ceɛban! Anɛam a Fifi. Iya ḥwaǧeɣ-k. Yerbeḥ, yerbeḥ. I tura yemma-k-in i d-yettazzalen kul ass ɣur-i? Tebɣa ad yi-tuɣal d amesmar di lḥiḍ. Ay xti, yak teẓriḍ baba ad tt-id-issufɣen seg uxxam. D acu tebɣiḍ ad s-xedmeɣ? Aha kan ḍebber fell-i. Ziɣ acu ad k-d-iniɣ. Azekka aɛellem n lefjer. Ad d-tekkreḍ ad tt-tawiḍ anda k-yehwa awi-tt. Awi-tt ar ubrid, awi-tt ar la décharge, awi-tt ar uxxam n yemɣaren. Ad d-kkreɣ ṣṣbeḥ ur tt-ttwaliɣ ara. A Fifi, dɣa zemreɣ ad ṣebreɣ ciṭuḥ. Azekka ad ɛeddiɣ ad ẓreɣ baba. Ad ten-ṣebreɣ, ad tuɣal s axxam. D ayen awal tura. Ruḥ ddem-as-d tameṭreḥt, tessu-yas dagi kulwaṛ, efk-as ayen i s-yehwan ad tečč. D'accord, d'accord a Fifi. Ṣaḥit. Atan iɛeṭṭel n Ceɛban. Acu s-teqqar ɛni? Acu i d aɣ-icelɛen gar-as? D argaz d tmeṭṭut ayen. Dɣa ma nniɣ-am ad kecmeɣ akk i temkeččmin-agi. A yemma, ad d-atan ssiɣent. Ayɣer a mmi? Ɛni d tayaziḍt ad aliɣ si tura? Aql-i heddreɣ akked Xdiǧa. U yerna a yemma Xdiǧa, ur tḥemmel ara aṭas n wawal. Yettqerriḥ-itt uqerruy-is, ur tḥemmel ara ad tt-iddiṛunji. Xas kker syin. Ah. Temsawal axir a Xdiǧa. Ala xir ṣṣbeḥ. Qqim tura, atan wusu. Atan wwiɣ-am-d asandwich, taqbuct n yaourt, taqerɛet n waman, mi tfudeḍ kan ad tsuḍ. Yuqa a mmi anda di tsuḍ, tessiḍ-iyi-d akka deg kulwaṛ. Dagi kan i yellan a yemma. Yiwet texxamt, nekk akked Fifi. Yiwet ad teṭṭes deg-s yemma Xdiǧa. Aṣalun mexdum i yiɣimi. U yerna semmeḥ-iyi, nekk ilaq ad ɛeddiɣ ɣer yemma Xdiǧa. Rǧu, rǧu. Teẓriḍ a mmi, telzem-it tfuṭ, nekk ur ttɛawadeɣ dagi. Ruḥ ldi-yi-d tawwurt ad ruḥeɣ ɣef iman-iw. Anida ara truḥeḍ lawan-agi? Ad ruḥeɣ ad nseɣ akked wuccanen. Wala teṭṭseḍ deg uxxam acban wagi, mačči d tameḥbust i d-tewwiḍ. Lḥu, lḥu, lḥu. D acu ara nexdem akkin, Allah ɣaleb. Yemma taggara-agi tettnefcic. A wlidi, Tzegd-itent, teɣleb settut. Tessekcam iman-is di temkeččmin. Lḥif yerẓa-tt, tura tebɣa ad tebɣa tuččir maḍi. Allez. A sidi. Ɛni truḥ yemma-k? Truḥ. Ad teqqimeḍ. Ssneɣ-tt. Tmeddqel hati. Imi teẓra truḥ-d yemma, i truḥ. A yemma, ass-a azekka, axxam d axxam-is. Ad ma tt-nerr ɣef iqerray-nneɣ. Ay xti, tessekcam akk iman-is di temkeččmin. Ad am-ifk Rebbi lɛeql. Ṣaḥit a yemma. I tura a yelli, iɛǧeb-awen ɛni wakka? Ur tesɛum ara cwiṭ n lbibi ad ken-issedhun ass ma yettsuɣu deg uxxam, ad d-kecment lmalaykat s axxam, ad twalim di dduḥ ad tferḥem. Wellah a yemma, nniɣ-as mazal ciṭuḥ. Ad rseɣ akk lqecc-iw akken i yi-yehwa. Ad ffɣeɣ ciṭuḥ akken bɣiɣ. Ma tesɛiḍ ibibi ad k-yeṭṭef kan deg uxxam. Aẓal a yemma Xdiǧa. Wala zgiɣ d aḥellel deg-s. Nniɣ-as ad tesɛu cwiṭ ibibi. Ur kkseɣ-as akk aɣbel. Nniɣ-as d nekk ad t-iṛebbi. D nekk ad s-ittaken abibru. D nekk ad s-issiriden. D nekk ad s-ittbeddilen les couches. D nekk ad d-ittenkan ɣur-s ula deg yiḍ. Kkseɣ-as mkul aɣbel. Nettat aha. Anga tafeḍ argaz am wagi am-yekksen aɣbel di kullec di ttrebga? Ad nernu ciṭuḥ, ncallah. Kkseɣ-as mkul aɣbel, neɣ sɛu-t-id kan. Ncallah kan i d-itteffeɣ ara ɣur-i nekk. Acu? Bɣiɣ ad m-d-iniɣ kkseɣ-am akk aɣbel. Ma sleḥqeɣ-am-t-id d argaz. Ad am-t-iḥrez Rebbi. Ẓriḍ a yemma Xdiǧa. Wellah, a lukan ad tesɛuɣ abibi, ar txedmeɣ tameɣra n sebɛa yyam u sebɛa lyali. Amek? Ad d-awiɣ iḍebbalen, ad ceḍḥeɣ arma yuli wass. Ihi tessneḍ ad tceḍḥeḍ ihi? Ad ssneɣ! Rǧu ad twaliḍ.